Inapalabas. Nakadanon da bakat damay iti may sa lugar iti amyanan. Ket nilakay aron ang nakasarita iti dakulik uken aklew. Tinairana ang tulong iti bakat ken iti apuna. Tinulungan nila kay aron da bakat damay. Ket apaman ngayon salaysay ni bakat damay ti pudno na pasamak. Kinuyog na daytoy iti may sapay abalay na iti amyanan. Tayjay, awan to ti pakaan anwanda. Gapu tanatalget dayjay adiso. Kastaunay ti panagyaman ni bakat damay ken nilakay aron. Iti sa balya bangir. Pinagsanay ni kulig-o dagiti saan anasugatan aman nakikubat ti saguday. Tapno inton sumaruno. Abakendan ti sinamar. Kabayatan na. Sinarongkaran nila kay kulidaw ni Manayon. Mas daw tilakay. Gaputag papaala ni Manayon iti kabalyo apagsakayan na. Itagagayem. Denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Kalaleng! Ang kadiayalaan na kiti kabalyo, tata kulidaw. Kabalyo? Wen, tata. Pilyam na iti napartak at umaray. Pa iti kabalyo, Pangulo. Anwem. Pagsakayak, tata. Adanas ken apapanak. Sa dino ti papanam, Pangulo. Idinto ta nakapsot kapaylaan. Napigsa akon, tata kulidaw. Kabailakon ti bagik. Iso apang ngasim. Tayalaan nak iti kabalyo. Ibagam kumapay no sa dino ti papanam, Pangulo. Tapno ammo. Inak sarungkaran ni Guntay. Anya? Sarungkarak ni Guntay. Tata kulidaw. Amok no sa dino tayan na. Pangasim, Pangulo. Saan ka kumangagseba? Nang runak at nakapsot kapaylaan. Ngamnas ka na sarungkarak ni Guntay. Saan, Pangulo? Agpapigsa ka pa yan na imbag. Awan pagdanagam kan kuana. Tanalaing amang ngagas nila kay Kiwing. Isuda ni ti kadwa na abakay ti mga aywan kan kuana. Tata kulidaw. Mamati ak ang nasaya at ti kasasaad na. Isungawan ti pagdanagam kinigunday. Kaya't ko ang makita, tata. Pangasim, tayalaan na kiti kabalyo. Ay, nukasta nga rod. Kuyugan ka, Pangulo. Awan ni Sampak amang kuyog kumagan ka. Isuasyakon. Tata, Umanugot ak iti kayat mo. Basta lakid di kadwanak. Ngamain, kasano no adadagas ang mapasamak kan ka iti dalan. Nang runa pa ay kat saan anaan-anay ti pigsam. tata kulidaw. Anya ti makunam, Pangulo. Sige, tata. Umanugot ak. Nukasta. Inak mangirwar iti dua a kabalyo. Basta, umwar kayo kundi tata kulidaw, Pangulo. Wen, gwardya. Da kayo pa'y laeng ti makammo ditoy. Wan, Pangulo. Awan pagdanagam iti dayta. Agyamanak. Intang aroden, tata kulidaw. Hey! Hey! Ha! Ha! Angkel Bangsalan, da kaming kani siyampak ti mangisalog iti kaanakak. Tapno makita na ti amana. Tama nga nupod no akailiw na una yan ti amana. Iso akas tang agbara. Kastamat ti kunak, linaya, kaanakan. Aguri-gurin, gapo iti iliw na iti amana. Kaasimat ti kaanakak. Alangar, makaambo kayon iti kaanakamuan. Wan, angkel. Isang at yumutlang adagaw sa taditay amaw no anya ti mabalin a mapasama at linaya. Wan, angkel. Sige nga rod, saan kami ngagbayag? Urayak labit ni siyampak ang nakisarita kadagiti kalugaran. Kat sumalog kaming ton. Wan, kat agan anad kayo kuma. O kita man Bangsalan, insalog da linaya ti apong.
Awan ti pa nagtalek mo kanya-kanya. Si kakit di mat sinay. Nasakit sa mat, tinakam mo kanyak. Saan? Ngamawan ngamin pa nagtalek mo kanyak, gaputa bakit akon. Agamak ka siguro, nga mga numat nagkuje apom. Saan akasta sinay? Agam kasanong, lukulat arumaut ti saguday. Di itay amu ti mabalin a mapasamak. Sa bagay Nuwaan, bangsalan. Maawatak dayta. No kasta, saan ko magaroon ngagsaksak tinakam mo kanyak Saan? Di ka agdadag. Nasaya at nga raw no kasta. Kat, adda ka di pa'y makan mo ditoy. Amangan no awan na luto. Siya konti agluto. Si kakit di mat. Kasladyak ka ba ilan tagluto? Nala, siya kunti agluto, taglang lang taamangan inton madamdama. Inakmang puros iti nating amulak, ta si daun ta. Ala nga ron sinay. Ita, taawan ni manang damay, akad kaduam amangan, syakmet itan. Ay, Nay, anya ti katawaam. awan sinay. Ay, amangan no sa bali ti panagawat mo iti imbagak bangsalan. Kaya't kalaeng amakalang lang amangan. Isong agluto Wen ka di sinay. Si kakit di mat. Agpagayam tamad saan ka day. Awan nga ron tanyaman na. No aglang-lang ta, amangan. Sa dinumarudan tinapanandamanong manayon, siyampak. Ay, Kadwana ka no ang nagkabalyo ni Tata Kulidaw. Katrimorda iti dakkal aridaw. amukon, no sa dino tinagturungan da. Sa dino, Iti ayan ni Gunday. anya. Well, ijay ayan ni Gunday ti amok ang nagturungan da. Nalabit asarong karanda ni Gunday. Ngam, nakapsot pa'y laang ni Manong. Linaya, Saan pa'y amabalin nga agdalyasat? Apa niya yung tulok ni Tata Kulidaw? Agkakapsot ni Manong. Ang mga no makapadakas kan kwa na ti panagdalyasat na. Tatakuli daw. Agpatingga talaangin ditoy. sige, Pangulo. Hops. Igalot ta ti kabalyuta ditoy. Nalingid ditoy. Kat saan da basta makita dagiti kabalyuta ditoy. Wen, Pangulo. Siyampak, madanaganak ka ni Manong manayon. Linaya, Anyamot na ni Manong. Isa siguro akayat na akuyugan na kagpabantay. Takas tagayam ti panggap na. ha, Amangan nga minulapdam iti plano na. ala, sapay la kuma, tawan ti dakas ang mapagtangda. Amom ka di ti dalan amapan iti ayan ni Gunday. Diyaka mo, Sa bagay, kadwana ni Tata Kulidaw. Kat amok asa na baybayan ni Tata Kulidaw ti kabsat ko. Wen, Linaya. Ni Tata Kulidaw siguro tinagdisnudo amang kuyog kan kuana. Gaputa muna, ang nakapsot pay lang ni Pangulo. Siyampak, Katnas ka na maawatan tamat ni Pangulo, Linaya. Napatigkan kuana ni Gunday. Iso akayat na apan kan, nga niya itan ti kasasahad ni Gunday. siyampak. Kat sapay la kuma, tawan ti pagpaggadan na. Isuday giant ti kalapang. Tatakuli daw. Ala, mapantay jay, Pangulo. Nalabit nga adda di tao nagdatatakiwing. Kan nanasingban. Nalaing damang ngagas, iso ang maagasan da ni Gunday. Kastamat ti kunak. Tatakuli daw. At daytan ti kalapaw, Pangulo. Wen tata. Tatakawing! Nanasingban! Adda kami! Pangulo, awan mo ti sumungbat. Nanasingban! Tinasayaat. Umunig ta, Pangulo.
kaslaawan mo tao iti unad. Mabiit lang ta ilukat ko ti ruangan. Awan tao, Pangulo. Awan tao. Ngam, adda pagilasinan, nya addada ditoy. Kitaem da kita abulbulong. Nalabit nga agas da kita. Wen, Pangulo. Ngam apay nga awan da. Sa dino tayan da. Tinasayaat. Sa pulin ta ida di tarwar. Amangan no addada laeng di Tatakuli daw. Awan da gunday ditoy. Wen nga raw. Amangan no pimanaw dan ditoy. Anya, sa dino nga rudin tinapananda. Ay, dayta ti saan ta nga ammo, Pangulo. Ni Gunday. Kumusta nga tan ni Gunday? Wen nga raw, Pangulo. Nala, pumanaw tan dito'y tatakuli daw. Kat mapantay di kalapaw da tatakiwing. Amangan no addada ijay. Sige, Pangulo. Hangam kabalam ka di pa'y timagna. Kabailak tata, iso mapantan. Dahito ti kalapaw ni tatakiwing. Tatakuli daw. Ngam, kaslawan tao. Nay, nakabalunit mo, Pangulo. Awan tao. Tatakiwing! Adda ka di taunag? Pangulo, awan ti sumungbat. Mabit lang tata. Ilukat ko tiri daw. Sakon, Pangulo. Awan ti tao dito, Pangulo. Anya? Kita, kasla na bayag nga awan nagnaid dito, Kaya't asawod da ita. Saan adito'y tinagturungan dalakay kiwe? Narabyan kayo ka ni Tata Kulidaw, Manong. Nakaturugan ti kaanakak. No bigat tulaangan nga ubbaam. Wen, ading ko. Saan ko matakayat asinga entiturog tanak ko? Manong, sa dino ka di tinapanan nyo ka ni Tata Kulidaw. Sinapol mi dagunday. Ngam di mi ida na sa pulan. Ha? Katjak amuno sa dino itantayan da. Awan da ka di iti kalapaw ni Ina Damay, Manong. Ijay mo ti ko na ni Nana Singban nga ayanda. Awan da ijay. Iso asinapol mi ida. Ngam saan mi ida na sarakan. No kasta? Sa dino harudon ti ayan na. Amangan no. Noan niya. Linaya. Amangan no natay ni Gunday, Manong. Anya. Kat napandan intanam. Anya. Sapay la kumata saan? Sapay la kumata nakalasat. Linaya. No bilang. Sa dinungarudon ti ayan da ita. Apay apim manaw da iti kalapaw ni Ina Damay. Pangulo, anya ti pampanunutom ita, may papan kinigunday. Agparparik na kanya kasi bibiyag ni Gunday. Sapay la kumatakas ta, Pangulo. Sapay ko ma. Ta sumarungkar dito'y ni Tatakiwing. Tapno ipakam muna ti kasasaad ni Gunday. Pangulo. Siyampak. Kaya't ko ang makita ni Gunday. Agparparik na kanyak asibibiyag. Pangulo. Iso asapay la ko ma. Ta sumarungkar dito'y ni Tatakiwing. Ta ibagana no sa dino ta ayanta. Akliw, apay ajak makit-kita ni Bakat Singban. Amangan kit dinuam muna ti ayan ni Bakat Damay. Wen nga ron, Pangulo. Oray siya. Saan ko na nakitkita ni Bakat Singban? Mapan kay tamat lang iji kalapaw ni Bakat Singban. Tadamagam, noam muna ti ayan da Bakat Damay. Wen, Pangulo. Nakarikap mo't na iti kalapaw ni Bakat Singban.
Sa dino nga tatiayan na. Bakit singban? Sa dino tiayan mo? Kaya't ka makasarita. Sana sumungbat. Awan di takalapaw na. Sana balik. Agsubliak tulangan iton madamdama. Kumusta kayon ditoy? Manang damay. Nasaya at mat aron. Ket ti apom ngay. Kumusta meten? Nasaya at ti kasasaad na. Kinapudno na. Kay kayat jay anak mo nga ub-ubbaan. Kasta ka day? Sapay la kuma. Taawan ti makakita kada kami ditoy. Ang makaamam mo kada kami. Awan, di kagdanag. Anya ko matigagaraan dagiti tagasaguday dito'y no bilang. Ken maysa, adayon dayto'y apaset damyanan. Iso nga awan ti pagdanagam. Agyaman akmanan kabsat aron. Naimbag kayo unay. Agsubad kaminto iti kinaimbagyo. Saan aday ta ti panunutem? Saan kami nga agururay iti anyaman nga isubadyo? Basta naragsak kami at timulong kada kayo iti apom. Kat no bilang tadakas ti mapasamak kanya, kabsat aron. Da kayon to kuma ti makaam mo iti apo ka. Ha? Apay ngay kumaadakas ti mapasamakin ka, manang damay. Di tay maibaga ti panawon, kabsat aron. Bakit akon? Kat amangan numatay akon, gapo iti kinabakit ko. Anya? Saan yun to kumaabay-bayan ti apo? Kabsat aron. Anya napalabas. Nakadanon dala kay kulidaw ken manayon iti kalapaw ije umani bakit damay. Ngem saan daan danon dala kay kiwing ijay. Napandapay iti kalapaw nila kay kiwing. Taparang ijay ti ayanda. Ngem kaskas di ngawanda. Iti sabali a bangir. Imbaon ni kulig uni akliw, amapan iti kalapaw ni bakit singban, takasarita na daytoy. Parang amuna ti ayan da bakit damay. Napan ngarod ni akliw, ngem di na nadanon ti bakit. Kabayatan na. Agyamyaman ni bakit damay kenila kay aron, gapo iti kinaimbagda asa nga pamilya kadakwada. Ket binilin na tilakay, asaan da kumaabaybayan ti apuna, iti kanito, at dakes ti mapasamak ken kuana. Mas daaw tilakay, iti kasta nga imbaga, ni bakit damay. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Saan nyo kumaabaybayan ti apo? No bilang tadakas ti mapasamak kanya, kabsat aron. Apay kumaadakas ti mapasamak ken ka, kabsat damay. Di tay maibaga ti panawan, kabsat aron. Bakit akon? Ket amangan numatay akon, gapo iti kinabaket ko. Anya? Saan yun to kumaabaybayan ti apo, kabsat aron. Uray bakit ka? Tanapigsa ken nasalun at kapailaeng, kabsat damay. Apay akas ti sarsaritaan. Kaya't kulaeng anatalgad to ti apo, no bilang laeng, kabsat aron. Agpada kayo anatalgad ditoy. Isu nga awan ti pagdanagan. Aywanam kiti anaimpag ti salun at mo, kabsat damay. Iti kasta, umatindog pa'y ti biyag mo.
ket makitampay ti panagdakkel dayta apom. Kabsat aron. Ala, kasta taramitam. Adi ka ket agpanunot iti takas. Ti panunutam, agbiag ka kumapay iti naunday. Uwan niya, Akliw. Nakasaritam ka din ni Bakat Singban. Awan ni kalapaw na, Pangulo. Sa dino tinapanan na. Tsaka mo, Pangulo. Amangan no napanmanan nagsapol iti bulbulong naramidan na nga agas. Aniya. Nga magsublakin tun malam, Pangulo. Nagangawan ni Tata Kiwing dito'y kalapaw na. Ngamimbati kung ti surat ni Pangulo Manayon. Bareng maisarong dito'y sigo da kalapaw da. Ket mabasa na ti surat. Agsubli akon, ijay sinamar. Siya kon ti sumang at ije bantay. Saan kon nga orayon ni Siyampak? Ipan kon ije bantay ti kaanakak. Sige, ading ko. Sige nga Rod, Manong. Itamot laeng. Sumangat kami ije bantay. Ano samla ko man, ading? Uwan, Manong. Ngam agsubli akmat laeng. Gapo ta aywanan ka. Saan ang mabalin adi ka maaywanan? Alang Rod. Sikat ti makam mo, Linaya. Sana bale. Tadadana na sinay kan Uncle Bangsalan ang mga iwan iti kaanakan. Bakit Singban? Ada ka kadit ita kalapaw mo! Awan ti sa mungbat. Apay nga da. Sa dino tinapanan na. Awan mat nga ro ti kaaruba na ang mabalin ko apagdamagan. Sana bali. Agsubliak to yung ton rabi. Imposible mo't ajak pa'y lamadanon dito'y kalapaw na ni Bakit Singban. Nana sinay. Pangaasim ko matatulungan ni Uncle Bangsalan ang mga iwan iti kaanaka. Ha, Gapo ta sumalugak matlaan. Ngamin, awan ti mga sikaso ko ni Manong Manayon. wan Linaya. Sige, saan aparikot dayta? Agyamanak no kasta, Nana. Awan ti pagdanaga may papan iti dayta abanag. Agtalag ka kanyak, Linaya. Wan, Nana. Kat agyamanak unay. Awan ni Tata Kiwing iti kalapaw na, Pangulo. Ngamimbati ti surat mo. Sa nabale, tinapatay. Mabasa nanto ti surat. Katalaga akayat ko ang makasarita. Sa dino nga tangagpaiso tinapananda, Pangulo. Diyak mo, Siyampak. Ken kumusta nga tan ni Gunday? Apay asan nga impakamo ni Tata Kiwing tinapasamak ken kuana. No nakalasat nga taken patay, bueno saan? Pangulo, anya iti panagkunam. Nalasatan nga tan ni Gunday ti patay. Wen, Nasayat mo kasta. amok ang nalasatan na, Siyampak. Ngem apay nga rod asaan nga impakaamo ni Tata Kiwing tinapasamak ken ni Gunday. Siyampak? Ken apay nga madayuda. Asaan da nga impakaamo no sa dino ti papananda. Ni Bakit Singban iti kalapaw na, Pangulo. Inururay ko asumipngat. Tabarang mauray ko. Awan mo't. Ala, agsubli ka itamot lang ije kalapaw na. Rabiin, Pangulo. Agsubli ka, ket urayam asumangpet ni Bakat Singban. Gaputa mamati ak launay nga amuna ti ayan itaday jay abaket damay. Sige, Pangulo. Matungpal. Saan ka kadi pa ang makaturog? Ada ka mo't ito'y paraangan. Pampanunutek ni Guntay, Linaya. Manong, Diyak mo. No si bibiyag nga ta. Weno natayan. Manong. Pangulo! Ha? Kaduak ni Tata Kiwing. Tata Kiwing? Wen, Pangulo. Siyak. Nabasak ti surat ijay kalapaw may. Agyamanak, tadakan Tata Kiwing. Tata Kiwing, kumusta ni Gunday? Anya ti kasasaad ni Gunday, Tata Kiwing. Ladingita, Pangulo. Anya ti kayat mo asawan, Tata Kiwing. Ladingita nga ibaga. Anatayan ni Gunday. Anya? Anya,
Sana po no day tatata. Tata Kiwing, ang mga nurabrabak mula dayta. Ngamin, saan kami ang mamati anatayan ni Gunday? Natayan ni Gunday. Saan? Saan apod no day tatatakiwing? Sana po no day tatakiwing. Si bibiyag ni Gunday. Naturod ni Gunday. Kat sana bastang paabak day jay. Amok alumaban day jay tatakiwing. Ngamday ta tipodno. Linaya balasang ko. Saan may akinabailan kinisingban nga inagasan. No kasta. Ayan tibangkay na. Kaya't ko ang makita. Adan ijay saguday. Nisingban ti makaamo iti bangkay na. Impabagkat na iti lalaki ti saguday. No kasta. Apay asaan kayo anadanunan iji kalapaw. Anangagasan nyo kinkwa na tatakiwing. Iti dayday agundaway. Nakaadayo kami. Nalabit nga adda kami iti mismo asaguday. Gapo ta insublime ni Gunday. Ijay saguday. Ta itanem da ijay. Anya? Isu nga imaya Pangulo. Ta ibagak day takin ka. Saan apod no dayta? Saan? Awan, Pangulo. Awan mo't ni bakit singban. Aniya. Tsak pa'y naturugin, taor orayik. Numagsapan, katawan pa'y layang. Sapay mabisina kun. Agrek-reklamo ka kadi aklew. Saan, Pangulo? Ala, agsubli ka iji kalapaw na. Ket urayem aging ga amapasangpet mo. Anya? Anya mo't tan, Pangulo. Di pa'y la sikat imapan, tapno mapnek ka. Aniya. Agrek-reklamo ka kadi aklew. Awan, Pangulo. Kayat mo kadi tatong paan ka ti uray la maariwang ka. Ha? Ha? Saan? Saan, Pangulo? Ala, ingka manganan. Ket agsubli ka iji kalapaw ni Bakat Singpan. Nalawag. Awan, Pangulo. Pangulo manay. Agpakaada akon. Sa dino ti papanam, tatakiwing. Nasken nga inak agasan tay kabagyak a masakit. Anya? Wen Pangulo. Nasabat ko tay kabagyak. Akabsat ti masakit. Katsapsapulen naggayam. Kasta kadi. Tata. Isu anas ken amapan ko agasan. Isu nga agpakadaak. Ala. No day tatikunam, tatakiwing. Mapan ka nga rod. Sige nga raw, Pangulo. Natay gaya man ni Gunday. Sayang. Wen nga rod, sayang mat ni Gunday. Nasayaat pa iti ugali na. Managtulong a babae. Uwan nga rod. Nakaladladingit unay. Gaputa di tay makita ti bangkay na. Sa anak amamati anatayan ni Gunday. Ha? Sa anak amamati. Kaya't mo asawan, Manong. Agul-ulbud ni Tata Kiwing. Wen, Linaya. Agulbud ka din ni Tata Kiwing, Pangulo. Idinto talakayan. Wen, Siyampak. Amok anagulbud kanyak ni Tata Kiwing. Gapoy ti panagsarita mitay. No kastaman bilang, itian niya agapo. Tsaka mo. No bilang, nasayaat mo't nga ron, no pudno ti atap mo asibibiyag ni Gunday.
Linaya, Kat sapay la ko mga rod. Tapod no asibibihag. Pain nga akliw. Nakaturog gayam iti tugaw dito sirok ti mangga dito paraangan ni Bakat Singban. Painman. Akliw! Ha! Akliw! Pangulo! Kasano ang mauray mo ni Bakat Singban? No kastoy mo't nakaturog ka dito sirok ti mangga. Ha? Makaturturog ang narod, Pangulo. Jak naturog iti rabi, anang ururay ka ni Bakat Singban. Anya? No kayat mo agad sikat ti manguray kan kuana. Anya? Uno saan kat pauram langan day takalapaw na. Anya? Uno saan kat ingkaagkalong day takalapaw na. Akliw! Pangulo! Mauawatam ka diti bagbagam. Ha? Anya ka di timbagak, Pangulo. Mabisinak namin unay, Pangulo. Jakpay ng rabi, kan jakpay na nga ni agsapa. Ala, agawid kan tayong kamangan. Ket agsubli kan to ditoy. Maawatam. Urayan ka ditoy. Maturog ak kumabay, Pangulo. Basta agsubli ka ditoy. Uwan, Pangulo. Kumusta ti apong bangsalan? Natigos mo ka din. Saan pa inga raw? Ala, siya kon ti mangdigos kan kuana. Ngam innakbiit agsakdo iti pangdigos ko kan kuana. Siya kon tagsak do sinay. Siya kon. Siya kon tamangan numatulit ka. Anya, siya ti matulid bangsalan. Amangan no si ka. Ha? Siya kon. Mala, mabiit lang tain nagsumakdo iti pangdigos ko iti nagpintas daytoy alugar. Kat mayat ti pampanunutag nga aramidan. Ibagak kin ni Kabsat Amihan nga asawa ni Kabsat Aron. Taisuda pay laeng ti makaamukin ni Tamar nga apo. Agpakada akpay lakadakwada. Tamapanak iti kalapaw ijay umak. Inak sarungkaran ni Gunday. Kat awisek ida kadala kay kiwing. Adito'y da nga ituloy nga agasan ni Gunday. Gaputamas nataltal gad dito'y. Pangulo, anda ka dito nakaitanuman ni Gunday. Nasaya tadakan. Uwan, Pangulo. Ingka mga ala iti pagkali. Ha? Pagkali? Wen, agawaam. Anya ti kalyenta, Pangulo. Kalyenta day tatanam ni Gunday. Anya? Nangagmutin pagak akli. Kalyenta day tatanam ni Gunday. Takayat ko apenken, nupod numot laeng nga dadita ni Gunday. Agdua-dua ka, Pangulo. Kita manaimbag ti tanem akliw. Kasla na parabawan laeng iti daga. Ha? Isungay ka mga ala iti pagkali. Takalyem. Uwan, Pangulo. Uwan, nagkaiso, Pangulo. Parabaw lang dito nakalyan. Isokas lang na parabawan lang iti daga. Saan na pudpud no at tanam? Makitam ita akliw. Pudno ti atap ko. Abay ngay. Kaya ta sa hunday ta. Awan ti bangkay ni Gunday dito'y. Kastang agpaiso. Nangipanan nga rod ni Bakat Singban kan kuhana. Dayta ti kayat ko amamuan. Keno apay ngayon panaw na. Kat kampay idi. Intanem na ni Gunday ditoy. Pangulo. Isuanas ken asapulan nyo ni Bakat Singban. Takayat ko amakasarita. Uwan, Pangulo. Sapulan nyo. Ket idatag yu kanyak asibibiyag. Nalawag ka di, akliw. Uwan, Pangulo.